Yeah.
sõit oli? Raske raisk. Esimene tundaeg oli seal tagaotsas, läks nihu. Viimase tundaega kurat nii hästi läks, tõmbasin. Viis koht ette pool viimase kolme ringiga reis. Vaad, sa näed esimesel ringil juba, sul juhtus midagi või? Sa algus stardis, sa said esimeseks kohe. Jah, viskas kõiti maha. Kus alguses. Okay. Noh, tervitused... Mitmedaks sa üldis jäid? Teiseks või? Vist jah, aga tervitused Martin Kohvile. Ma vahepeal pahin mudas niimoodi mulle, et siin oli jäitsa kinnina. Aga äge. Mulle üldiselt kihutamine meelde, aga täna oli äge. Väga finish! Tubli! Nii, tehtud. EKV esimene etapp on nüüd tehtud. Uues oma klassis. Väga halb, väga halb. Käisin. Tein oma jupid ära. On te sisse. Saatis visatel ära niimoodi. Meil vahepeal sealt läksid hooga läksid, hüppasid nagu. Et siis nagu esi otsa saab ära minna. Jalakesed laiali Ei ole.